My boyfriend, anytime wey be say we wan knack like this, na through breast him dey knack o. As in, before we wan knack sef, e get particular drink wey him dey always buy give me, I dey drink before we knack. E get one particular room wey we dey knack, and we no dey sleep for the same room. Two of us get our own separate room, but that particular room, na only when we wan knack we dey go there. He no dey gree knack me for my room, he no dey gree knack me for him own room. Na that particular room him dey always knack me. Alright guys, things dey happen, things dey sup for this world. Omo, you already know it's your guy, Eze Reloaded. Omo, like, see, wetin this lady wan talk today, like, e just dey too touching. Like, things dey happen for this world, things dey happen. And if you know you are coming across my page, guys, do as well to follow, because you will learn a lot from this page, guys. See, like, I don't just know what to talk. Let's just see what she have for us. Sister, you just go straight to the point. Don't tell us your name. Just go straight to the point where you were texting me. Ehen, chai, the thing like this, e don choke. I don too keep am like this. E don dey worry me for long. The thing don dey disturb me. I say make I come share am with una, make una give me small advice. Like this, my boyfriend wey we don dey date na for 2 years now. E don dey 2 years like this. My boyfriend, anytime wey be say we wan knack like this, na through breast him dey knack o. And like this, if we wan knack. Abeg, explain, make my audience understand. Like, your boyfriend wey you dey date, you say for how many years again you don dey date am? 2 years. For 2 years you don dey date am? Yes. And when he no wan knack, abeg explain when he dey knack. For breast, for my breast. For my breast, so, and for house we dey, e get particular room. I get my room, him get him own room, but e get particular room for that house. Anytime be say I need my boyfriend like this, he no dey gree knack through that place wey una know. Na through breast him dey do am. And after that nagging, as in, before we wan knack sef, e get particular drink wey him dey always buy give me, I dey drink before we knack. Ehen, na so the thing dey like that. And then after we don knack finish, him go go him room, I go go my room. E get one particular room wey we dey knack, and we no dey sleep for the same room. Like, when una wan knack, e get particular room wey una dey knack? I no understand. Yes, e get particular room inside our house wey we dey always knack. Room dey there for the house. Two of us get our own separate room, but that particular room, na only when we wan knack we dey go there. He no dey gree knack me for my room, he no dey gree knack me for him own room. Na that particular room him dey always knack me. Wait, so na your boyfriend be this? Like, this guy, una don dey date for long? Yes, e don dey dey for long now, for 2 years. And this thing dey happen for long? Yes, e don dey happen for long. E don tey. God. See, guys, una just open una two eyes, una two ears. Watch this video because things dey happen for, like, things dey happen. Ah, like, as e dey like this, omo, just see, just talk more. As e dey like this, me sef, I don tire. E get one particular day wey be say we wan knack like that. So we come go that room wey we dey always do the thing, and una don know say na through breast him dey do am. So him dey even dey use condom dey do am, even as na through breast him dey use condom. So that day as we come knack finish, so I come dey struggle the condom with am. Like, I wan collect the condom, he no gree. We come dey struggle, he no gree give me the condom. So from there, him come go him room. Then me, I come follow am to go look for am. I go there, I no see am. I no see am for that. I no see am for him own room. So Like, as una knack finish, him come dey struggle the condom with you? Yes, me, I bin wan collect the condom, but him no gree give me the condom. So him come go him room. I follow am go there. I no see am inside him room. So as I come go enter my own room, I come see big snake for my room. Like, the thing Wait, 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 wait. You say as una knack finish, you wan collect condom, you no gree, the guy no gree make you collect the condom. Then as you come go inside room, you come see snake. Big snake like this, black, big, very big snake inside room. Inside your own room? Yes. As in, since from the day wey I see that snake like this, things wey don dey happen for our house like this, I no even understand. The thing be say I need advice, and this guy wey dey talk about so, this guy don help me. This guy love me, and me sef, I no fit even leave the guy. The guy don help me well. The guy don do things for me well like this. He don really help me. Abeg, I need advice. Make una advise me whether make I leave the boy or make I stay for the relationship. Omo, this story just dey touching. And you don dey date this guy for over 2 years now. Like, as e dey like this, apart from this thing, you dey observe anything for that house wey una dey stay? Yeah, I no dey too dey observe anything o. Maybe e get things wey e dey do, I no know, e just dey hide am. I no dey too observe anything, just because say the guy love me well, he dey show me love. Maybe na the love wey he dey show me, the thing don blind everything for the house. Yeah, don blind my eye like this. I no dey see anything wey dey do wrong. Na since from that day wey I see that snake, things don dey happen for house well. I no too dey comfortable for the house again. Like, and as e dey, una no dey sleep for the same room? We no dey sleep for the same room. Guys, omo, so as e dey like this, wetin you wan make my audience dey advise? Which kind help you need from them? Because like this, I no know wetin to talk. I just want una advice, so abeg, make una help me, make una try advise me, abeg. Omo, guys, like, things dey sup, things dey happen for this world, guys. Like, this one, like, this story, omo, I no just know wetin to talk. See, guys, I just need your help. I need your comment, guys. If you know you have any advice, guys, just drop it on the comment section, please, guys. Don't forget to share this video because, like, this thing dey over touching, guys. Thank you, guys.